Okay, kha Thiang Thlarau hi khoika dah rak um cang, zeitluk in dah a biapi kan zoh hna te, van le vawlei a ser hlan ah Thiang Thlarau hi a rak um cang. Fiang tuk zen sadang an pakhat a hme pakhat in pahnih na rel ahcun Bawipa ṭhawnnak in kan lai nih kan lehpiak. Mirang tampi zongah Bawipa Thlarau zong in a leh, Bawipa kutcak zong in a leh, Bawipa rianṭuannak zong in a leh. Cun the wind ti thli zong in a leh, the fire zong in a leh. Phun tampi in Genesis ngan pakhat a hme pakhat pahnih hin Mirang nih tam tuk in a leh. Ka zawn lai teng ka va rel lai. A hramthawk ah Pathian nih van le vawlei a ser tikah vawlei cu muisam a ngei lo, pungsan zong a ngei lo. Rili cu muihnak nih khuh i ti chungah cun Pathian ṭhawnnak ai chawk te, Pathian thlarau ai chawk te. Chim duhmi cu van le vawlei a van auh i a van chiah i decoration ka tuah cang la ti khan Thiang Thlarau kha hi vawlei le van i a ser la timi cungah a um i zeidah a tuah Thiang Thlarau cu zeitik dah bawmtu a si caah Pathian nih zeitik dah bia chim lai, nawl a pek lai, ka zuan hnawh lai, ka bawmh la ti bak kha standby in cu thli i vawlei muihnak le khuhmi cungah cun Thiang Thlarau cu ai chawk i a um ko ti. Pathian ṭhawnnak cu cu cungah cun um. Thiang Thlarau cu cu cungah cun um. Bawipa Thlarau cu cuka cungah cun um. Bawipa ṭhawnnak cu cuka cungah cun um. Zei tuah dingah? Bawmh dingah. Cucu Thiang Thlarau bawmtu a sinak cu sernak bak khan a rak lang cang. Zei tuah dingah? A thil sermi bawmh dingah. Pakhatnak. Pahnihnak, Jesuh chuahnak. Mary kha zeitindah nau a pawi kha Thiang Thlarau ṭhawnnak bakin nau a pawi ti ka fiang. Pa ci lo bakin nau a pawi ti ka fiang. Kan rel hna lai. Hika zawn ah hin phungchimtu ngan 11:5 hin uar um tuk. Nu nih fa an pawimi ruh chungah zeitindah thlarau kha a luh ti kha nan hngalh lo bantukin ti kha. Cucaah fiangmi cu Jesuh a chuahnak ah hin thlarau a ti. Thlarau timi cu Bawipa ṭhawnnak, thlarau timi cu Pathian thlarau thiam kha si ko, an i khat. Cucaah nu pawl nih nau nan neihnak ruh chung i rian a ṭuantu hi Thiang Thlarau a si ti fiang. Let me repeat. Nu nih nau nan neihnak chung i nan ruh chung i rian a ṭuantu nau an neihtertu hna cu Thiang Thlarau a si ti hi fiang. Bawipa Thlarau a si ti hi fiang. Bawipa ṭhawnnak a si ti hi fiang. Bawipa kutcak a si ti hi fiang. Cu vialte min cu atu a hnu bik ah a van tlaitu cu, a van neitu cu ho? Thiang Thlarau, Thlarau Thiang tiah kan chim lengmang mi cu cucu cu si. Cucaah cun Mary hi nau nei tikah cu Bawipa Thlarau bak cu a cungah rak fu, Thiang Thlarau bak cu a cungah rak fu i nau Jesuh a pawi ti hi fiang. Hika zawn hin Job a ngan 33 pali ah zeicahtiah Pathian Thlarau nih a ka ser i lianngan bik thaw nih nunnak a ka pek. Khattelei chim ahcun Thiang Thlarau nih a ka ser i ti khawh. Khattelei chim ahcun Thiang Thlarau nih thaw a ka pek i ti khawh. Khattelei chim ahcun Bawipa Thlarau nih a ka ser i ti khawh. Pathian Thlarau nih a ka ser ti khawh. Pathian ṭhawnnak nih a ka ser ti khawh. Pathian kutcak nih a ka ser ti khawh. Kha. It's amazing for me. Ka zawn ah Job le phungchimtu 11:5, Job a ngan 34 ah hin Bawipa Thlarau na langhter i Bawipa Thlarau cu a dang ṭhan sale ah Thiang Thlarau, a Thiang Thlarau, another helper hen ai khat bak ti kha ka puan duhmi ti. Matthai 1:18 chungah khan she was found to be with child from the Holy Spirit. Thiang Thlarau bak kha a cungah a tlung i Mary nih khan nau kha a pawi. Vancungmi kha Mary in zeiti zeitin dah kei cu virgin ka si ṭung, zeitin dah nau ka pawi kho la mipa lo in ti. Pathian ca cun a si kho lomi um lo. Cu Pathian ca a si kho lomi cu a si khawhnak ding cu Thiang Thlarau kha na cungah rak tlung la le cun nau na pawi la ti. Kha cucaah. Cucaah ka zawn Thiang Thlarau min ka the Spirit of God timi na cungah rak tlung lai. The Spirit of Lord na cungah rak tlung lai. The hand of Lord, the hand of God timi rak tlung lai. The power of God, the power of Lord timi na cungah rak tlung lai le nau na pawi lan ti Thiang Thlarau, Thiang Thlarau timi lawng te kha langhter ti. Cucaah minu kha zeitluk in dah tu Mara rei kan hman dingmi na biapit. Pathian nih hi vawlei ah taksa rak ṭum ah hin a herh hmasa cemmi cu pakhatnak minu nan si ti kha fiang. Jesuh Khrih an tlaih i vailamtah ding an kalmi lampi ah khan ti a petu, a chawntu, a hnemtu kha nu pawl nan si. Jesuh an thah i a ruak a fimhlawmtu pawl kha nu nan si. Jesuh a thawhṭhan i thawhṭhannak thawngṭha a chim hmasat cemmi cu Mary Magdalene si. Cucaah Pathian pi kha vawlei ri taksa um zong a ti bawmtu a rak kan sernak hna kha kha nan lang thluahmah ko. Cucaah nu pawl kha nan biapi tuk. Bawmtu nan sinak kha van philh hlah law mi van bawm lengmang hmah. Na va bawmtu lawng na si lo kha, sifak bawmtu na si kha, bawmh a herhmi bawmtu na si kha, bawmhnak kip i ai tel dingmi na si kha van philh hlah. Okay, pathumnak Jesuh Khrih a chuahkehnak. Okay, ka rak Okay, pathumnak Jesuh tipil innak. Jesuh hi kum 30 rak tlin bakin tipil in i a pa rian mission kha ṭuan a rak a zat caah zeidah pakhatnak ah a kawl tipil a in i Thiang Thlarau a cungah a rak i fu ti. Atu hi part 3 si lo part 4 ah ka rak kal te lai i appoint him or rest him. Biakam Thar ahcun fill with the Holy Spirit lawng te hmun. Biakam Thar ahcun appoint him rest timi Biakam Thar ah hmang lo. Biakam Hlun vialte profet vialte hna sin ahcun an cungah a rak i din ti lawng te na ṭial. Cucaah Thiang Thlarau hi a hlan ahcun Jesuh a thawh ṭhan hlan ahcun cungah a rak i fu. Chikkhat te a rak i din ta ti khawh te. Laimi cu lo neimi khi si le tlang sang kip ah kan kai dinhnak kan nei tawn. Khi kan i dinhnak khi chikkhat te lawng si. Kan tha dit tuk caah kan van i din ta kan kal ṭhan. Kha bantuk khan a hlan ahcun Thiang Thlarau hi an cungah rak i fu i rian a ṭuan ta i a kal ṭhan. Curuang appoint him, rest him ti lengmang. Biakam Thar i Thiang Thlarau rak ṭum hnu ahcun fill with the Holy Spirit ti nan chung bak ah hin a rak lut i chung bak ah hin rian a ṭuan i chung bak ah na um. Minung na chung le ka chungah um ti fiang. Korin kuat khat chungah 16 19 hrawng ah khan tampi part 2 part 3 ka van rel te la. Thiang Thlarau biakinn nan si te. Jesuh Thlarau nan chung a nung te, chung lawng te, chung lawng te, fill with lawng te an chim. Cucaah Jesuh hi tipil a rak in bak ah te ṭhuro kha kaan min thum in a langhter. Matthai nih cun the Spirit of God te, Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam kha si. Mark nih cun the Spirit ti Bawipa Thlarau ṭhiamṭhiam kha si ko, Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam kha si ko. A chungah um rih lo caah a cungah a rak i fu i Bawipa Thlarau zong an auh, Pathian Thlarau zong an auh, Thlarau ti zong an auh. Luke nih a van lehmi cu the Holy Spirit bak an leh ve hoi. Kha cucu the Holy Spirit timi hi Bawipa Thlarau zong a si i The Holy Spirit timi hi thlarau kan timi zong a si. Amah belte thlarau kha a thiang le thiang lo an um. A thiangmi thlarau kan chim caah Jesuh cung i a rak i fumi ṭhuro bantuk rami hi atu i kan chim i a thiangmi thlarau, thiang thlarau a si ti hi fiang. Palinak, Jesuh ministry ka ti. Cu ve te cun Thiang Thlarau he bak cun a rak i fut bak cun ni 40 rawl ulnak a kal colh. Satan nih a tukforhnak dingah ni 40 ramcar ah a kal colh. Ka zawn hin Lai nih a kan lehpiakmi thla Bawi Pathian thlarau na le Bawipa thlarau na le thlarau ti bak kan lehpiak ve. Thiang thlarau cu ti bak kan lehpiak ve. Ai khat bak a leh ning cucaah 100% bat a fiang. Jesuh cung i rak fumi hi bawmtu a dang. Jesuh cung i rak fumi hi Pa thlarau. Jesuh cung i a rak fumi hi Jesuh thlarau ti in kan au rih lo. Zeicah? Jesuh kha amah kha vawlei ah um rih. Cucaah kan biafang hmanmi hna zong kan ralrin hau. Jesuh thlarau hman awk ṭha rih lo. A kal hnu lawngah amah aiawh ah thlahmi si caah Jesuh thlarau ti te khawh. Kan biafang hmanmi kan ralrin hau i nai a luan ciami kan hnu thla hrawng te khan Facebook ah Jesuh Khrih cu na chungah a nung timi biafang pakhat kan van thlah. Kha bang te hna kha a hmaan maw a hmaan nain grammar a hmaan lo. Jesuh thlarau na chungah a nung ti tu khan chim la hmaan deuh hnga. Pathian kha na chungah um tinak in Pathian thlarau kha na chungah um ti tu khan chim a si la hmaan deuh hnga. Ka ponh duhmi kan i fiang la dah ka ti. Cucaah kan Lai lawng kan rel kan Lai lawng study kan tuah cun kan tlolhmi biafang grammar kan sung tuk. Cucaah Mirang word hi kan rel khawh cun zoh pah hna seh. Mirang nih zeitindah ti? The Spirit of Lord, the Spirit, the Holy Spirit hei ti tiang te hna kan te. The Spirit of God, the hand of God, the work of God hei ti te hna Mirang i kan rel chih cun an fiang tuk lai na van rel chih a fiang tuk hoi. Cucaah Mirang hna zong zoh pah hna si. A dang pakhat, Mathai 3:11 ah tipil innak kongah kan Mathai kongah chimmi te Paul nih zeitin dah tim kei nih cun sual chirnak a ti ti in ti thiang in Jordan tiva ah ti in tipilnak kan pek hna ti. Asinain ka hnu a ra dingmi nih cun zeiti Thiang Thlarau le mei bakin tipilnak an pek hna la ti. Ti a chim ti lo, Thiang Thlarau le mei a hman Johan nih. Hi bang na hi ruah ding a um, tipil peknak timi tipil peknak hi van tlaihchan tuk hlah u. Kan Lai mi tampi pa le nih fale tipil in ta lo i an thih lai hi kan siang hna lo. Hi nak i biapi deuhmi cu Thiang Thlarau in tipil pek an si hi mei in tipil pek an si tu hi dakaw Jesuh nih a kan chimh i bia a kan cah i Paul zong nih bia kan cahmi si cu. Tipil kha tiin i pe hlah u tiah ka chim duhmi si lo i pe ko Bible ah a zummi hna kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u ti um caah kan pek hna awk si. Asinain cu nak i a herh deuhmi Jesuh nih bia kan cahmi, Paul nih bia kan cahmi cu Thiang Thlarau le mei in tipilnak pek hna zong hi a biapi deuh a si ti hi a fiang tuk. Voikhat ah evangelist minthang pakhat he kan i tong i zeidah nan lawh nai na crusade cu ka ti. Tipil a ingmi cu za an si tin le khabang te hna kha ruah ding a um. Ti tipil innak in a biapi deuhmi cu Thiang Thlarau in fill with the Holy Spirit hi a biapi deuh. Thiang Thlarau ṭhawnnak an co ahcun cu ahcun fire timi ṭhawnnak he pehtlaimi si. Cucaah ka chim duhmi cu tipil innak kha tuah hau ka tinak si lo i thei palh hlah u. Cu ti i phung le lam i tipil kan pekmi nak a biapi deuhmi cu ka han Paul nih a kan cahmi, Jesuh nih a kan cahmi Thiang Thlarau le mei in tipil in tu a biapi deuh ti ka chim duhmi Mathai 3:11 te cun pakhat ah hin Mathai 3:11 Mathai 3:11 Paul nih a kan cahmi te Jesuh nih khan a dang kan cahnak a tang khan ka van rel te la. Cucaah a biapi tukmi cu ti i tipil kan innak nain a biapi deuhmi cu Thiang Thlarau le mei i tipil in kan si hi a biapi deuh ti kha ka pon duhmi ti. Ka zawn a dang phat ka ri lai. Jesuh nih sawmmi rawl ulnak kha kan van rak buk hna rawl ulnak tampi chim. Na 40 hna Thiang Thlarau na co lo ahcun kal hlah, na thi la. Ai chuah sualmi an tam tuk hi. Kei hi ni 21 vei hnih ka kal, ni 15 ka kal, ni 10 ka kal, ni 7 vei tampi kal, ni hnih ni thum cu kal tam tuk. I ni 40 kal rih lo. I chim duhmi cu ni 40 hna kal nai tim ahcun Thiang Thlarau a comi na si hau. Hi ca Jesuh hi ni 40 rawl ul kal lai tim hin Thiang Thlarau co hnu na kal. Thiang Thlarau he ni 40 rawl va ul. Cu ulnak chungah cun Satan nih zong nih khan a rak tukforh ni 40 chung bak kha. Being tempted for 40 day by the devil ti ko hi fiang tuk in. Rawl ul pinah khan Thiang Thlarau bak nih hna seh thlarau chia bak nih khan hna va hnawh i a va tukforh ti kha fiang. Mathai a ngan 4:1 in 12 tiang na rel ahcun ti Satan nih a tukforhnak in chawnhnak kha tampi na hmu lai. Kha cucaah Thiang Thlarau i Jesuh nih ni 40 rawl ulhnak ah Thiang Thlarau bawmhnak he kal. Satan tukforhnak dingah a chuah khawhnak dingah Thiang Thlarau he cun a kal ṭhiam. Kha cu Thiang Thlarau pek kan sinak a herh tukmi cu rawl kan ulnak zong kan bawmtu si. Atu na Rom ah cung ka van chim kan weekend nak ti kan derthawmnak, kan chambaunak vialte bawmtu khan a rami si. Panganak, Jesuh thawhṭhannak. Ka han Bible pahnih ka rak kal ah Jesuh a thawhṭhannak khan zeitindah thawhṭhan tiah halnak van tuah a si ti. Who raised Jesus from the dead? Thihnak ah thawhtertu kha Pathian ṭhawnnak in a kan lehpiak kan Lai nih. A hmaan tuk. Kan Pathian ṭhawnnak cu zeitindah lang? Thiang Thlarau in. Kan Pathian kutcak cu zeidah lang? Thiang Thlarau in. Kan Pathian rianṭuannak cu zeidah lang? A Thlarau in. Cucaah Jesuh a thawh ṭhan ah khan a thawhpitu, a va bawmtu, bawmtu a herh caah mithi taksa zakhat ah zakhat a si ve caah a thawh ṭhan ah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a bawmh ti kha fiang. A fiang tuk. Baibal pahnih nih a hman caah a si hrimhrim. Ka hin line a thlarau in a lehpiak. His spirit who dwell in you ti. Pathian thlarau nan chungah ummi ti kha part 3 part 4 tampi ka rak kal te lai. Cucaah Thiang Thlarau i kan chungah ummi cu Thlarau nih cun nan chung i a ummi Thlarau, nan chung a ummi ka Thlarau, nan chung a ummi Fapa Thlarau nih khan Jesuh kha a thawhpi ti kha hmun hnih hmun thum ah a chim. Cucaah Jesuh a thi i a thawh ṭhanpitu kha ho? Thiang Thlarau. The Spirit of God, the Spirit of Lord. The work of God, the work of Lord. The hand of God, the hand of Lord. The power of God, the power of Lord. Pa Thlarau, a Fapa Thlarau, a rianṭuannak, a ṭhawnnak in Fapa thawhṭhannak kha a bawmh ti fiang zeicah bawmtu a si. Ok, dang ka rak le Efesa ngan pakhat hlei kua pakul ah hin thihnak in Khrih a thawhtertu vancung khua i Pa orhlei kam ah a ṭhuttertu Pathian ṭhawnnak he ai khatmi a si ti kha ka hin Pathian ṭhawnnak in a langhter. A thawhter lawng si loin Pa orhlei kap ah a ṭhuttertu kha kan Pathian ṭhawnnak, kan Pathian thlarau, kan Pathian rianṭuannak, Kanmah bawmtu kan pemi Thiang Thlarau, Thiang Thlarau i a ṭhawnnak, Thiang Thlarau i a rianṭuannak nih khan a thawhpi i Pa orhlei kam ah a ṭhutpi ti zong kha fiang. Thiang Thlarau nih in fianter hram na si ti. Ok, biakinn rianṭuantu an thimnak hna zeitluk in dah Thiang Thlarau i khahmi minung kha kan biapi. Zultu pawl cu an van vak i takhan biaknak an van dirh cang zeicah minung kha an van karh tikah cu ahcun rianṭuantu ding an i thim hna. Cu an thimmi hna cu Thiang Thlarau in a khatmi Stephen, fimnak a nei i Thiang Thlarau a khatmi pawl kha minung pasarih an thim hna ti kha kan hmuh. Full of the Spirit and of wisdom ti. Thiang Thlarau bak i a khat taktakmi Thiang Thlarau he khah ti cu zei titsa duhnak tuah lo kha Thiang Thlarau he khah cu si. Let me repeat. Thiang Thlarau he khah timi cu titsa duhnak tuah lo paohpaoh kha Thiang Thlarau khat cu si ko. Atu hi Thiang Thlarau ka khat kai ti kho. Zeicahtiah ka taksa duhnak pakhat hmanh ka zul duh lo. Taksa nih a duhmi thil paohpaoh kei cu ka tuah duh lo. Zeicah taksa duhnak tuahmi pawl cu sin an si dih sualnak. Sual cu thihnak a si ti kha Baibal nih. Cucaah sual kha nan a ning na zahter lo cu amah nih an zahter la. Na taksa duhnak kha nangmah nih na ning na zahter lo ahcun na taksa duhnak nih na ning an zahter la kha philh hlah. Let me repeat. Sual tuah paohpaoh cu taksa duhnak si. Sualnak tuah kha na a ning na zahter lo cun sualnak nih na ning an zahter la kha. Na taksa duhnak kha nangmah nih ning na zahter lo cun na taksa duhnak nangmah ning an zahter la kha. Cucaah nangmah nih ning zahter lengmang, nangmah na teimi si, nangmah na ukmi si. Cucu Thiang Thlarau i khah timi cu taksa duhnak tuah lo kha si. Ek a ngan paruk. hme pathum panga. Mirang nih The Ministry of the World ti vawleicung i ministry tiah kaa dang ah Mirang nih kan lehpiak. Cucaah khattalei chim ahcun biakinn rianṭuantu, khattalei chim ahcun pastor rianṭuan, khattalei chim ahcun evangelist ṭuan zong te, khattalei chim ahcun mission pakhat khat. Atu kan Laimi caah cun Pathian rianṭuan kha biaknak rianṭuan zong kan kan ruah caah khan te. Biaknak ah kan i thim tikah kan nih Chati Baptist kan si, pasarih kan i thim, nu bu pasarih, Khrihfa pa pasarih, mino upa pasarih ting kan thim i ka ruahnak ah Baptist nih hin hi Bible hi kan lak mi a si la ti ka ruah. A ṭha tuk Bible ning te thil kan tuah tikah a ṭha tuk. Amah belte kan i thim tikah mah chung nak ah vote kan thlak tawn hna ti. A kan daw deuhmi, a kan chawn deuhmi kha kan thlak hna. Chiara cheukhat tam deuh pemi kan thlak hna. Asinain Bible ning kal taktak ahcun pasarih thimmi khan thlarau full of the spirit and of wisdom a ti caah mifim deuh hna zong kha an cu a fim deuh ca thiam deuh timi hna zong kha kan thim khawh hna lo hmanh ah an cu a fim a hrut nain thiang thlarau in a khat timi taksa duhnak a tuah lomi deuh kan thim na cun biaknak kan tlam ah tling ngai hnga. Cucu i cawn awk ṭha tuk ka zawn lamkaltu zultu biaknak an van dirh i an i thimnak te hi. Cucaah Khrihfabu rianṭuanmi elder pawl nih khan te mi kan thim tik hna thim caan a van chuah i thim dingmi minung kan tar tik hna zongah khan kan chekmi hna cu Thiang Thlarau a neih lo hmanh ah a fim deuhmi kan thim hna hau. A fim lo hmanh ah Thiang Thlarau a nei ko ti kan theih deuhmi taksa duhnak a tuah lo deuhmi nih kan thim hna kha a biapi tuk i van cawn awkah khan mah cu te ka van puan duh ti. Okay, zeicah khoika dah ka phak? Biaknak rianṭuan ah pasarihnak Jesuh nih zultu a thlah hna. Jesuh nih zultu a thlah hna hin amah kha mission saupi a rak tuah caah a lung a rak fiang tuk i Thiang Thlarau lo in zeihmanh ka tuah khawhmi um lo caah ka thlahmi hna hi Thiang Thlarau an neih lo ahcun a si kho lo ti caah thaw a chuah hnawh hna i Thiang Thlarau hi hmu ko u. Ka pa nih a ka thlah bantuk tein kan thlah ve hna Thiang Thlarau hi hmu ko u a ti i thaw a chuah hnawh hna. Ka pa nih a ka thlah bantuk tein kan thlah ve hna ti sullam cu ka pa nih a rak ka thlah khan Thiang Thlarau a ka pek i cu Thiang Thlarau he cun rian ka ṭuan. Cucaah nannih zong ka pa nih a ka thlah bantuk kan thlah ve hna ti he ai khatmi cu Thiang Thlarau he hin ka rian hi va ṭuan u. Thiang Thlarau he hin pastor rian hi ṭuan u. Thiang Thlarau he hin evangelist hi rian ṭuan u. Thiang Thlarau he hin worship hi tuah u. Thiang Thlarau he hin music tum u. Thiang Thlarau he hin praise and worship hi rak hruai u ti kha Jesuh nih a kan chim duhmi a kan thlah hnawhchan cu mah cucu si. Cucaah biaknak rianṭuannak si ah, Pathian rian kan ṭuannak si ah, ram rian kan ṭuannak si ah, Jesuh nih nei hna seh ti kan duhmi, Pathian nih nei hna seh ti kan duhmi cu a thlarau, a thiang thlarau, a thiangmi thlarau, thiang thlarau, another helper, bawmtu a dang a si ti hi fiang. Thiang thlarau nih kan fianter hram seh, a dang kal rih lai. Okay, khan a tang pakhat te um. Luke 22 35 hin Jesuh nih zultu pawl kha ka rak in thlah hna ah khan zeital nan bau maw tiah a hal hna. Zeihmanh kan bau lo tiah annih nih a leh. Zeihmanh bau lo tein zultu hna a zohkhenhtu cu aho? Thiang Thlarau kha a si ti fiang. Zeicahtiah bawmtu a si cu. An herhnak paoh kha a bawmh hna. Rawl an herh ah rawl petu dingah minung a bawmh hna. Tangka an herh ah tangka petu dingah a bawmh hna. Cucaah zeihmanh bau lo te bakin a rian kha an ṭuan ko. Cucaah Pathian rian ṭuan a duhmi hna rian chuah ṭih hlah. Full time in Pathian biachim hi ṭih hlah. Full time in mission ṭuan hi tim ṭih hlah. Pastor rian hi ṭih hlah. Evangelist rian hi ṭih hlah. Ministry dir hi ṭih hlah. Na herhmi tu cu Thiang Thlarau na herh. Bawmtu a si. Na herhnak caan tu an bawmh lai i chanbau lo tein an chiah khawh. Amah Thiang Thlarau nih zeicah pa aiawh i a ummi si. Fapa aiawh i bawmtu si. Glory to God, glory to God. A dang kan kal lai. Pa kuanak. Aw pariatnak Jesuh nih bia a cah ta hna. Zeitikah va na kai lai tiah nu le pa nih khual kan tlawn lai, fale bia kan cah ta hna. Ar ṭha tein rak fim kan ti ti, dum ṭha tein ti rak toi kan ti ti. Ti na rak toih hna lo cun kan thlai kio an thi la hei ti pawl a biapi tukmi kha khual kan tlawn lai ah leng kan chuah lai kan cah tawn hna kan fale kha. Kha bantuk kan Jesuh nih a biapi tuk ti kha a theih caah ka rian nan ṭuan hlan ah evangelist nan ṭuan hlan ah Baibal siang nan kai hlan ah ca nan cawn hlan ah khua kip ah nan kal hlan ah ti in tipilnak nan pek hna hlan ah nan herhmi cu khuapi hi chuahtak hlah u ka pa nih bia an kamhmi hna Thiang Thlarau hi rak hngak u ti cucu cu a ṭhawngmi cucu cu rian a ṭuanmi cu lo he cun zeihmanh nan tuah kho lo nan tuahnak ah nan phungchimnak dingah nan um nan kalnak dingah an bawmtu ding hna a si caah mah hi pakhatnak ah rak hngak u tiah bia ca hna biapi tuk. Cucaah number one ah kan herhmi cu hi vawlei cungah hin Thiang Thlarau pa aiawh ah fapa aiawh ah a ummi hi kan herh bikmi the most important thing on earth is the Holy Spirit kan tinak cu si. Cucaah Jesuh nih Ka hin vawlei in ṭhawnnak nan cung i a tlun hlan tiang khuapi chung hi hngak ko u, a ti hna. Ka zawn Mirang ah The Spirit of Lord kan Pathian i a ṭhawnnak rak hngak u ti. The work of God, the work of Lord. Kan Pathian i a rian ṭuannak ding rak hngak u ti. The hand of Lord, the hand of God. Kan Pathian a kut rak hngak u ti. The power of Lord, the power of God. Kan Pathian ṭhawnnak rak hngak u ti. Ha. Cucaah ṭhawnnak na nei maw ti he khat, Thiang Thlarau na nei maw ti he khat. Khrihfabu rian na ṭuannak ah, pastor na ṭuannak, evangelist na ṭuannak ah, ministry na ṭuannak ah, ram rian na ṭuannak ah, ralkap meithal bu na si zongah Thiang Thlarau he bak he hin ral kan tuk a herh. Thiang Thlarau he bak hin ram caah, Khrihfabu caah Pathian rian kan ṭuan a herh tuk. Kaan ek ngan pakhat pali panga hin you will be baptized with the Holy Spirit. Okay, mah thi zei ruangah dah ka van kah duhnak cungah khan Thiang Thlarau. Okay, mah kong hi part 4 le part 5 ah tipil innak le Thiang Thlarau kong hi tam deuh ka rak chim te lai ka hi ka van lanhtak lai cung khan ka kal piak caah cucaah Jesuh nih bia a cah hna a thih i van a kai le a cahmi hna cu Thiang Thlarau neih loin khuapi hi rak chuahtak hlah u. Thiang Thlarau loin thawngṭha rak chim rih hlah u. Thiang Thlarau loin Baibal hi rak rel rih hlah u. Thiang Thlarau loin tipil hi rak, rak pe hna hlah u. Thiang Thlarau loin rawl rak ul hlah u. Thiang Thlarau loin zeihmanh rak tuah rih hlah u. Zeihmanh nan tuah hlan nan herhmi pakhatnak cu number one hi Thiang Thlarau co, Thiang Thlarau naih hi a si ti kha Jesuh nih bia a cah tami hna si ti. Lamkaltu okay, ek a ngan pakhat a hme pariat an sin i asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai. Kha Thiang Thlarau co timi cu ṭhawnnak nei kha si, a ṭhawngmi na nei tinak. Zeiruangah na zu na tei khawh lo, zeiruangah na holh biachia chia pawl na tei khawh lo, na kuak na tei khawh lo, a ṭhawngmi na nei lo. A thiang lomi pawl tu na nei, kha pawl kha ṭhawngmi an si lo. A ṭhawngmi cu Thiang Thlarau a si. Part 3, part 4 ah Thiang Thlarau ṭhawnnak kong a dang tein ka rak kal te lai ti. Okay, cucaah ka zawn ah hin Pariatnak he ai pehtlaimi ka zawn ah hin Jesuh chiti thuhnak the Spirit upon him ti te tipil le inn i Thiang Thlarau a cungah a cungah ti lengmang si Jesuh sin. Jesuh hi vawlei i Thiang Thlarau he a kal lio hin Thiang Thlarau hi a chungah um lo ti fiang. Khoika hmanh ah fill with timi a chim lo. A puanh hin a puanh hin lawng te chim rest ti khawh si ti. Biakam Hlun i bantuk khan part 6 le part 7 ah ka rak chim te la a puanh le fill with hi hi ka khan tam deuh ka deuh. Cucaah chiti thuh timi Jesuh nih a chimmi cu misifak hna sin i thawngṭha chim dingah a zawmi damter dingah Pathian nih chiti a ka thuh bak ti. Chiti thuh timi cu Thiang Thlarau co, Thiang Thlarau naih ti he khan ai khat ko. The Spirit of Lord, the Spirit of God, the hand of God, the work of God timi min Thiang Thlarau min kha khattelei i min dang chim ahcun anointed ti khawh. Okay, ka zawn hi min pakhat, anointed in min pakhat min pakhat chap khawh si te homework. Okay, Jesuh Thiang Thlarau min ah khan anointed timi hi min dang pek khawh ve seh. Jesuh hi chiti thuhmi seh. Jesuh hi thlarau pekmi seh. Jesuh hi Thiang Thlarau pekmi seh a rian ṭuan dingah. Cucaah Thiang Thlarau min kha pakhat ka hin plus kan ṭhi khawhmi cu anointed one, chiti thuhmi. Kha cucaah pastor te, evangelist te, biaknak rianṭuanmi na chiti thuhmi na si maw? Thiang Thlarau nih umpimi na si maw? Thiang Thlarau nih lamhruaimi na si maw? Thiang Thlarau ṭhawnnak in na kal maw? A biapi tuk hi. Ka zawn ah hin zeitindah Thiang Thlarau le ṭhawnnak a toih i Pathian nih a umpi caah khuazakip ah ai chawh i khuachia ṭhawnnak tangah a ummi vialte a damter hna ti a damter hna kha a si ti. Cucaah Jesuh hi mizaw damternak dingah zeidah Pathian na pek? Thiang Thlarau. Khattelei chim ahcun a ṭhawnnak a pek, khattelei chim ahcun a rianṭuannak a pek, khattelei cun Pathian a kutcak a pek ti khawh si ti ai khat dih a min kha. Ka ka van lanhtak thluahmah lai. Tunai he khan Jesuh anointed a sinak cu Thiang Thlarau a co tinak kha si ko chim duhmi. Anointed ti sullam cu Thiang Thlarau co he khat. Chiti thuh timi cu zei he dah ai lawh? Thiang Thlarau neih he khan ai khat. Luk 4:14 Chiti a ka thuh i saltangmi hna sin i luatnak thanh awkah a ka thlah ti. Jesuh nih chim duhmi cu chiti a ka thuh timi a chim duhmi cu a Thiang Thlarau a ka pek, a thlarau a ka pek, a ṭhawnnak a ka pek, a kutcak a ka chiahpiak te, a rianṭuannak a ka chiahpiak te khan ai khat. Cucaah chiti thuh timi anointed timi cu zei khat Thiang Thlarau co ti he khan zakhat ah zakhat ai khat bak ti kha fiang. Ka zawn ah Luke a ngan panga 17 ah hnubik. And the power of the Lord was with Jesus to heal the sick te. A zawmi hna damternak dingah, saltangmi hna luatternak dingah, mitcawmi hna mit a naunak dingah, miracle vialte a success a awngminnak dingah Pathian ṭhawnnak bak kha Jesuh sinah um te. Chim duhmi cu Jesuh sin ummi kha kan Pathian kutcak, Jesuh sin ummi kha Thiang Thlarau, Jesuh sin ummi anointed chiti thuh timi cu Thiang Thlarau bak kha a cungah ai fu i cu Thiang Thlarau he cun mizaw kha damter, cu Thiang Thlarau he cun khuachia kha ṭhawl, cu Thiang Thlarau he cun mitcaw kha khua a hmuhter hna. Cucaah Jesuh ministry i a tuahmi vialte a tlam a tlintertu, a bawmtu cu another helper Thiang Thlarau timi a si ko ti hi zakhat ah zakhat bak a fiang. I prove this message. This is Chin Hill Zong Ministry of Canada. Cucaah hi vawlei cungah ṭhawnnak a nei bikmi a ṭhawng cemmi cu Thiang Thlarau hi a si ti fiang. Cu Thiang Thlarau cu mi zeidah a si? Pa sin i rami pa aiawh, fapa aiawh, representative, an pahnih pa he fapa he aiawhtu, an ṭhawnnak, fapa ṭhawnnak, pa ṭhawnnak vialte kha hi Thiang Thlarau sin ah an um ti kha zakhat ah zakhat a fiang. A zawmi vialte damnak ding caah khan Bawipa ṭhawnnak cu Jesuh sinah khan a um. A zawmi mitcawmi vialte mitcaw an mit a vanter khawhnak ding khan the Spirit of Lord kha Jesuh cungah um. Pathian Thlarau kha Jesuh cungah um. Pathian ṭhawnnak kha Jesuh cungah um. Pathian kutcak kha Jesuh cungah um. Pathian rianṭuannak kha Jesuh cungah um. Thiang Thlarau kha Jesuh cungah um. Ai khat dih. Okay, dang kar kal rih lai. Pakuanak David thlacamnak kong. Pre-chorus ka ti deng. Ka David nih thla cammi pakhat cu do not take your Holy Spirit from me ti. Chim duhmi cu ka rumnak zong hi la ko, ka neihchiah zong hi ra ko, ka minthannak zong hi la ko, siangpahrang ka sinak zong hi la ko. Asinain na ka na thiang thlarau cu ka lak kanh bak hlah ti. Ka rumnak na lak zongah thiang thlarau na lak lo ahcun thiang thlarau nih a ka bawmh lai i ka rum ṭhan la ti he khat. Thiang Thlarau nih in fianter hram hna seh. Cucaah David siangpahrang pa khi zoh tikah chiti thuh vei thum bak nan hmu la. Zeidah ka puan duhmi Thiang Thlarau he a lu a chuah caah Thiang Thlarau ṭhawnnak a cungah ai fut ve caah anointed one a si ve caah chiti vei thum bak a thuh. Kha chiti thuh vei thum nai ti khatalei chim ahcun i uan thlan si loin Thiang Thlarau thawng in kei nai chiti thuh vei thum leng ka tong. Worshipper ah chiti a ka thuh bak I prove 100%. Songwriter ah 100% bak chiti a ka thuh. Atu preacher ah teaching he preaching he 100% bak a ka thuh. Atu a palinak a tangmi ka kal dingmi ka thinlung a tuah ding chiahmi cauk chuah ding tam tuk sermon atu ka sermon cia ka kal cangmi 84 ka kal cang. Hi vialte cauk chuah ding khi a tam tuk. Damte kan ram ṭhat ahcun Laimi kan umnak kip ah library chiah ding ah cauk tampi ka chuah la ka print ciami ka fim dih hna Bible vialte. Cucaah chiti thu hi timi hi Thiang Thlarau he kal tikah Thiang Thlarau he um tikah Thiang Thlarau neih tikah cu a ṭhawnnak he cun chiti tampi a kan thuh khawh. Part 3 part 4 ah Thlarau laksawng Thlarau theitlai ka rak chim ṭhan te lai ti. Okay, a tang bik. Ka zawn te tangah pakhat van nolh ṭhan. Na thlarau sinin khuazei ah dah ka zaam khawh la ti. Thlarau hi ka lak khat bak hlah. Na thlarau he lo cun hi vawlei hin a si kho bak lo ti. Na thlarau he lo cun hla ka ṭial kho lo. Na thlarau he lo cun ral ka tu kho lo. Na thlarau he lo cun siangpahrang ka ṭuan kho lo. Na thlarau he lo cun Israel a lungkhongmi hna hi ka uk kho hna lo ti ka chim duhmi si. Cucaah David siangpahrang pa nih zeitluk in dah Thiang Thlarau ti kha Pathian sinah thlacamnak zong a rak hman. Okay, pre-ending ti hi ka zawn ah.